segunda parte de Fideos Picante. ¡Ah! Vamos a poner el cronómetro mientras grabamos. Pues bueno, vamos a grabar. Vamos a grabar cómo comemos fideos picantes. Porque pues bueno, somos humildes. Color cartón. Hola. Ay no, se me ve todo. Ahora vamos a hacerlo así. Listo. Vamos a probar los fideos picantes. Sorry. Vamos a probar, están muy calientes. Están demasiado picantes. Hay un aire bien rico, así que podemos comer con disfrutes. Está picante, ¿no es cierto? Sí, está picante. ¡Qué buena! ¡Ay! Te dolió. Demasiado caliente y picante. Ahora me termino de probar, ¿ya? Sí. Aquí no se desperdicia. Vamos a coger un poquito más. Esto es para mi amiguito. No le gusta el picante. Y a mí tampoco. Vamos a enfriar. Ahora ponte aquí en la cámara para que te vean comiendo el fideo picante. Cómela. ¿Qué te pasa? Arde bastante ese picante. Esta niña anda a ver a leche. Fuera a ver la leche. Ahí está. Tómate. Otra. Está en un taco de vitamina. Multivitamina. Que Ahora ya me sí. la terminé. Vamos a poner el cronómetro en 3, 2, 1, ¡ya! Comencemos comiendo los fideos rápido. Voy a ver una cuchara mientras. No, un tenedor, trae un tenedor. ¡Au! Un tenedor, cuchara. Esperemos a mi amiguis porque se fue. A ver, le vamos a poner. Espera. Ya volvió para comer el picante. De nuevo vamos a poner el cronómetro porque esta niña no vino pronto. Vamos a ponerlo. En 3, 2, 1, ya. Está caliente. Me quemé. Para que vean que estoy comiendo, voy a acercarme a la cámara. Enfríelo. Vamos a enfriarlo en el ventilador porque bueno, está caliente. No tanto, coge poquito porque si no se te va. Quedan 20 minutos. Tenemos que apurarnos. 15 minutos, ve. No quedan 10 minutos, son 20 minutos. Le puso tiempo muy bajo, así que no sé si logré. Está muy rico. Está rico. Está sufriendo. Tienes que enfriarlo. El caldito sí es bien picante. Y esta niña no sé si lo logre. Enfriemos el... Y es para los que estén en los González Suárez. Y además yo voy a quinto. No sé en cuál de los dos quintos. Yo estoy en sexto. Yo voy a quinto. Sé que estamos comiendo fideos, pero los fideos son muy ricos. Recomiendo. Somos peruanas, literal. Aquí todo es marrón. Yo ya me estoy volviendo negra, literal. ¿Ves? Las patas que no las tengo negras. Y no es por el lodo. Nací blanca. Y el pinche sol de Perú me hizo negra, literal. La cara la tengo negra. Mira. Córtela. Nos queda pocos minutos. ¡Apúrate! Que se nos va a acabar el tiempo y tendremos que comer la cosa más asquerosa. O la cosa que no te guste. A mí no me gusta la cebolla. Ni a mí. Entonces si nosotros perdemos tenemos que comer una cebolla.
Las dos. Déjame acomodar bien la cámara. ¡Qué horrible la trompa! La boca, niña. La trompa la llamo yo. Ella es loca. Sí, soy bien loca. ¡Ay, fue pucha! Niña del diablo. ¡Ay! Miren esta niña cómo me está dejando el piso. Llenito de jugo. Hay que comer rápido, rápido, rápido. Dame mi tenedor. ¡Apúrate! Vamos a tener que comer una cebolla por tu culpa. Porque vos no me dejas coger. No me hagas la egoísta. Yo no quiero comer una ¡Ay, cebolla. ay, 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 ay! Voy a enfriarla en otro lado. Somos raras. Ay, no. Tiene mucho caldo. Está picante. Voy a tomar agua. Ay, ¿dónde está el agua? Queda pocos minutos y nos queda un montón de fideos. Ay. Ay, no. Es verdad, estos videos vinieron con picante. ¿Cómo los hemos comprado? Yo te dije que comprábamos los naturales y que no le pondríamos tanto picante, pero tú dices, ay, sí, el picante, el picante. ¿Ya ves? Nunca prueben el jugo, por favor. Yo voy a probar Si algún día compran este fideo, nunca tomen el jugo. Y se preguntan, ¿cómo lo preparaste? Primero teníamos que coger agua. No hay que ponerle tanta agua porque si no tendrán más jugo y los fideos no serán ricos. Nosotros les conseguimos poquito agua. Segundo, ya nos quedan 10 segundos. ¡David! ¡Apúrate! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tiempo. Vamos y dejamos fideos. Si dejamos fideos tenemos que comerlo todo. Y ustedes díganme, jueces. ¡No! ¡Dejamos fideos! Tenemos que comer cebolla. Ya le pasó. Ay, me pasó. Ya tenemos la cebolla. Nos ayudó nuestra Me está jefecita. doliendo los ojos porque yo también corté la cebolla. Nuestra jefecita nos ayudó. 3, 2, 1. Disculpen. Gracias por ver el video. Adiós. Ay,